Amezruy n tmurt n Isṛayil akked Falesṭin mačči d amezruy isehlen. Iwɛer mliḥ i wakken ad t-yefhem umdan. Xaṭer nezmer ad d-nini belli snat leǧwahi sɛant lḥeqq i snat. Akken qqaren, yiwen meɛdur, wayeḍ lḥeqq-is. Di snat leǧwahi n umennuɣ-agi, llan wigad immuten di lbaṭel, llan wigad ixedmen lbaṭel. Nekkini, ad xedmeɣ ayen umi zemreɣ i wakken ad wen-d-sfehmeɣ tidet, mebla ma maleɣ ɣer yiwet lǧiha neɣ tayeḍ. Di le documentaire-agi, ad awen-d-ḥkuɣ akk tidyanin i d-yewwin ar tlalit n tmurt n Isṛayil deg useggas n 48. I wakken ad nebdu taqsiṭ-agi, ilaq ad nerr ddehn-nneɣ ɣer usamar alemmas neɣ le Moyen-Orient di tezwara n lqern wis 20. Di lweqt-nni, d Iṭurkiyen i steɛmren asamar alemmas s lekmal-is. Ḥekmen d leqrun di temnaḍt-agi n ddunit. D acu kan, di tezwara n lqern wis 20, tamnekda taɛetmanit, neɣ s trumit l'Empire Ottoman, tebda ad tfeččel. Imḍebbren iṭurkiyen ur ḥekmen ara asamar alemmas akken iwata. Ur zmiren ara ad rren agdud-agi ddaw uḍar-nsen. Ittusemma yeffeɣ-asen afus wegdud. Di zzman-nni, Aɛraben deg usamar alemmas s umata d inumadiyen. Ittusemma yal tawacult neɣ yal taqbilt ur tettɛici ara kan deg yiwen umkan. Kul ass ttvoyajin, ttawin akk leḥwal yid-sen, gganen deg iqiḍunen. Akken daɣen, di lweqt-nni Aɛraben ur dduklen ara. S umata ulac tamagit taɛrabt, neɣ l'identité arabe. Kul yiwen tamagit-is tcudd ar twacult-is, neɣ ar teqbilt-is. Tura ad nehder cwiṭ ɣef ugdayen. Deg umezruy n l'Europe s umata, ugdayen ttwaḥeqren nezzeh. Qwan wigad immuten di lbaṭel. Taglizt takaṭulit teḥseb ugdayen d iɛdawen n Ṛebbi. As-qqaren d ugdayen i yenɣan Sidna Ɛisa. Zik-nni, ccwal gar Iṛupiyen akked ugdayen d ayen icudden ḥaca ar ddin. Skud ugdayen qeblen ad ǧǧen ddin-nsen i wakken ad uɣalen d imasiḥiyen, ur tufiḍ d acu sen-txeddem teglizt takaṭulit. Lameɛna, di lqern wis 19, beddlen lecɣal. Iṛupiyen uɣalen kerhen ugdayen ɣef ssebba tayeḍ. Karuh-nsen yuɣal icudd ar laṣel, ar ccetla. Tiktiwin n yiwen umusnaw umi qqaren Charles Darwin nfufdent di l'Europe. Llan kra n medden i yesɛewjen tiktiwin-is. Snulfan-d yiwet tideyulujit umi qqaren tadarwinit tamettit, neɣ s tefransist le darwinisme social. Ɛla ḥsab n tideyulujit-agi, llant kra n ccetlat iɣelben ccetlat tiyaḍ. Seg wasmi d-tennulfa tideyulujit-agi di l'Europe, tamuḥeqranit n wugdayen tuɣal tbeddel. Seg imir-nni ugday yettuneḥsab d aɛdaw akken yebɣu yili ddin swayes yettamen. Iṛupiyen ur ḥsiben ara ugdayen d imdanen. Ḥesben-ten am akken d ibeɛɛac, neɣ d iɣerdayen. Di zzman-nni, Iṛupiyen ur bɣin ara ad skecmen ugdayen ar tmasiḥit. Tura bɣan ad ten-snegren akk. Di taggara n lqern wis 19 akked tezwara n lqern wis 20, ugdayen iɛedda fell-asen lbaṭel ameqqran. Ibeɛda di tmura n Pulund, Rus akked Ukranya. Tikwal akka, ad nejmaɛen imezdaɣ deg yiwet taddart neɣ yiwet temdint, ad ẓedmen ɣef ugdayen izedɣen gar-asen, ad ɣlin fell-asen, ad nɣen irgazen, tilawin, igerdan, ad ttɛeddin ɣef lxalat, ad akren tiḥuna, ad sserɣen ixxamen. Tadyant am tagi d ayen umi neqqar pogrom. Di zzman-nni, yeɣli-d rrehba ɣef ugdayen di l'Europe. Seg useggas n 1860 d asawen, ugdayen bdan ad ttunagen cwiya cwiya ɣer Falesṭin. Di temdint n Lquds, ugdayen xedmen tamazdayt neɣ la communauté tamecṭuḥt. S umata, ugdayen ikeččmen ɣer Falesṭin mačči d iɣriben menwala, d izrazaɣen, neɣ s trumit des réfugiés. Ittusemma d tarewla i rewlen ar Falesṭin. Yerna ilaq ad nger tamawt i lḥaǧa nniḍen. Di zzman-nni, Falesṭin mačči d tamurt, d tamnaḍt n temnekda taɛetmanit, neɣ s trumit c'était une province de l'Empire Ottoman. Akken daɣen, ilaq ad nger tamawt belli ugdayen-agi ikecmen ar Falesṭin mačči d tukerḍa i d-ukren akal, d tiɣtin i t-uɣen. Di lqern wis 19, yufrar-d yiwen umusnaw ugday ilulen di tmurt n Hongri deg useggas n 1860. Isem-is Theodor Herzl. D amyaru, neɣ un écrivain, yerna d aneɣmas, neɣ ajournaliste. D netta i d-isnulfan yiwet n teddyulujit umi qqaren tazyunit, neɣ s trumit le sionisme. Theodor Herzl inuda amek ara yexdem i wakken ad s-d-yaf tifrat i tmuḥeqranit n wugdayen izedɣen di Lurup. D leqrun i iɛedda fell-asen lmenkwar ameqqran. Ma d Theodor Herzl, yebɣa ad ikfu lbaṭel-agi. Yerra-d s lexbar belli ugdayen, ayen bɣun xedmen, Iṛupiyen ad kemmlen lbaṭel-nsen. Di taggara, yerra ddehn-is ar tmurt n Falesṭin. Yuki deg yiman-is belli ugdayen merra ilaq ad uɣalen ar tmurt n lejdud-nsen. D annect-agi umi qqaren tazyunit. Tazyunit d tadyulujit taɣelnawt neɣ nationaliste i d-yeqqaren belli ugdayen ilaq ad uɣalen ar Falesṭin i wakken ad sbedden tamurt dinna. Axaṭer zik-nni, gar useggas n 1000 uqbel Ɛisa akked 70 uqbel Ɛisa, ugdayen ttidiren di Falesṭin. Zik-nni tamurt-agi qqaren-as Tagelda n Isṛayil, neɣ s trumit le Royaume d'Israël. Tura ad d-nawi ameslay ɣef ṭṭrad amaḍlan amezwaru, neɣ s trumit la Première Guerre mondiale. Asmi tekker lgira-agi deg useggas n 1914, tamnekda taɛetmanit, neɣ s trumit l'Empire ottoman, teddukel akked Lalman d Tuṭrict-Hungri i wakken ad nnaɣen lwaḥid mgal Fransa, Legliz akked Rus. Lgira-agi ur teḍri ara kan di Lurup, tekker daɣen deg usamar alemmas, neɣ le Moyen-Orient. Igliziyen dduklen akked Waɛraben i wakken ad ssufɣen Iṭurkiyen seg usamar alemmas. Aɛraben qeblen ad nnaɣen akked Igliziyen, lameɛna s ccerṭ ad awin timunent, neɣ l'indépendance. Ddewla n Legliz teqbel ccerṭ-agi. Tefka-yas lɛahed i ugdud aɛrab ad asen-fken timunent asmi ara yekfu ṭṭrad. Thomas Edward Lawrence, qqaren-as daɣen Lawrence d'Arabie, d yiwen n kulunil aglizi ameqqran. D netta i sduklen akk Aɛraben di lgira-agi mgal Iṭurkiyen. D netta i yellan d amḍebber fell-asen, d netta i sen-ittaken leslaḥ. Igliziyen akked Waɛraben ssulin-tt. Ssufɣen Iṭurkiyen seg usamar alemmas, ṭṭfen tamdint n Lquds deg useggas n 1917. Imir-nni di tmurt n Legliz, ddewla tberreḥ-d s yiwen n lexbar d ajdid. Qqaren-as aberreḥ n Balfour n 1917, neɣ s trumit la Déclaration de Balfour de 1917. Igliziyen berrḥen-d belli ad bnun axxam aɣelnaw i weɣref ugday di tmurt n Falesṭin, neɣ s trumit établir un foyer national pour le peuple juif en Palestine. Asmi yekfa ṭṭrad, Aɛraben bɣan ad sbedden tamurt-nsen, xaṭer uɣalen d iɣelnawen, uɣalen nationalistes. Lameɛna Igliziyen ffɣen-asen abrid i Waɛraben. Imḍebbren n Legliz, Fransa akked Rus mlalen s tuffra deg useggas n 1960 i wakken ad msefhamen amek ara bḍun akal i d-ǧǧan Iṭurkiyen i wakken ad t-ṭṭfen i yiman-nsen. Gezmen-tt di ṛṛay belli Irusiyen ad ṭṭfen tamurt n Ṭṭurk. Ma d Fransa akked Legliz, msefhamen ad bḍun asamar alemmas ɣef sin. Fransa ad iṭṭef yiwen uḥric, Legliz ad iṭṭef uḥric wayeḍ. Tadyant-agi qqaren-as lewfaq n Sykes-Picot. Lameɛna, asmi ṭṭfen les communistes adabu di tmurt n Rus deg useggas n 1917, Vladimir Lenin akked Léon Trotsky feḍḥen Igliziyen akked Ifransisen ɣef txazabit-nni i yeḍran deg useggas n 1916. Seg imir-nni, Aɛraben akked Wegdayen uɣalen ur sen-ttaken ara laman i ddewla n Legliz. Fransa akked Legliz gezmen asamar alemmas, snulfan-d aṭas n tmura timecṭuḥin. Di yal tamurt i d-snulfan Igliziyen, sbedden-d agellid. Amedya, Abdullah amezwaru yuɣal d agellid n Lurdun. Faysal amezwaru yuɣal d agellid n Lɛiraq, fkan daɣen Saɛudiya i yiwet twacult umi qqaren Saɛud. S wudem unṣib, tigeldiwin-agi d timunanin, neɣ s trumit, officiellement ces royaumes étaient indépendants. Lameɛna, seddaw ṭṭabla d Legliz i ḥekmen timura-agi s nneṣṣaḥ. Igelliden-agi n Waɛraben ur zmiren ara ad xedmen acemma ḥaca ma cawren imḍebbren igliziyen. Mi ara imuqel umdan ar liḥala-agi, llan sin isteqsiyen ara d-yufraren deg wallaɣ-is. Tamezwarut, ayɣer Legliz tebḍa asamar alemmas ɣef tmura timecṭuḥin? Tiririt, xaṭer Igliziyen ur bɣin ara Aɛraben ad dduklen. Xaṭer lukan ad sduklen iɣallen-nsen, ahat ad izmiren ad ssufɣen Legliz. Degmi d-snulfan aṭas n tmura timecṭuḥin ur neǧhid ara. Timura-agi timecṭuḥin ad uɣalent ad nnaɣent wway-gar-asent, amzun mačči d atmaten. D annect-agi umi neqqar di tsertit diviser pour régner, neɣ nezmer ad d-nini s teqbaylit gzem ḥkem. Asteqsi wis sin, Ayɣer Igliziyen bɣan ad steɛmren asamar alemmas? Ssebba tameqqrant d apiṭrul. S umata, akal n usamar alemmas yeččur d apiṭrul, ibeɛda tamurt n Lɛiraq. Igliziyen sbedden aṭas n lkazirnat di Lɛiraq i wakken ad ɛassen igran n lpiṭrul. Gar useggas n 1932 akked 1935, Igliziyen bnan daɣen ajeɛbub ameqqran i yettawin apiṭrul si Lɛiraq almi d lebḥer Amiditirani. Igliziyen sfaydin aṭas seg upiṭrul n usamar alemmas. Deg useggas n 1938, yufa-d lḥal 20% n upiṭrul ikecmen ar tmurt n Legliz yekka-d seg usamar alemmas. Tura ad nuɣal ar Falesṭin. Segmi ṭṭfen Igliziyen tamdint n Lquds, bnan deg-s iberdan, sbiṭarat, iɣerbazen, tizulixin, tiregwa i yettawin aman zeddigen, ar taggara. Seg useggas n 1920, Igliziyen ɛemden i wugdayen ad kecmen ar tmurt n Falesṭin mebla tilas. Di lǧiha n Marikan, qal ddewla tɛemmed-asen i wugdayen ad kecmen ar tmurt-nsen i wakken ad rewlen si tmuḥeqranit yeqwan di Luṛup, lameɛna deg useggas n 1924 teqfel tilisa-ines, tuɣal ur tettɛemmid ara i wugdayen ad unagen ar Marikan. Seg imir-nni, nezmer ad d-nini tamurt n Falesṭin tuɣal d asirem aneggaru n trewla i wugdayen yettwaḥeqren di Luṛup. Cwiya cwiya tettimɣur tɣerfa neɣ la population n wugdayen di Falesṭin. Deg useggas n 1919, ttɛicen azal n 60,000 ugdayen di Falesṭin, 8% n tɣerfa neɣ la population. Deg useggas n 1932, ttɛicen azal n 190,000 ugdayen di Falesṭin, 20% n tɣerfa neɣ la population. Aɛraben izedɣen di Falesṭin ḥesben Igliziyen akked wugdayen d iberraniyen i yebɣan ad akren akal-nsen. Lmir n Lquds iḥekmen seg useggas n 1917 ar 1918, isem-is Aref El-Dajani. Deg yiwen n yinaw azayez, neɣ un discours public, yenna-yas: "Nekkni s Waɛraben, ur nezmir ara ad nidir yid-sen. Mi ara tmuqleḍ s amezruy-nsen, d taɛkumt a tmura anda zedɣen. Ssekcamen iman-nsen bessif ar tmura n wiyaḍ, yerna si zik akka. Ugdayen d tislufin i tessen idammen n wiyaḍ, yerna diri-ten i tdamsa, neɣ l'économie. Lukan ur tteffɣen ara wugdayen si Falesṭin, ad ten-nnaɣ irkulli, almi d tamurt-nneɣ tuɣal d asif idammen." Tadyant tamezwarut anda yekker ccwal gar Waɛraben akked wugdayen, teḍra deg useggas n 1920 di temdint n Lquds. Gar 4 akked 7 yebrir, d ilulufen n Waɛraben i yeffɣen deg iberdan n Lquds, ɛeggḍen: "Lmut i wugdayen!" Neɣ daɣen: "Falesṭin d akal-nneɣ, ugdayen d iqjan-nneɣ." Ẓedmen ɣef wugdayen izedɣen di Lquds. Nɣan setta wugdayen, qrib d 250 ijerḥen. Di temdint n Lquds, yezga yettenkar ccwal gar Waɛraben akked wugdayen, ibeɛda deg wayen icudden ar ddin, xaṭer tamdint n Lquds tesɛa azal ameqqran i yinselmen akked wugdayen di sin. Amedya, di ctember n 1928, yekker ccwal gar inselmen akked wugdayen deg wayen icudden ar yiwen umkan i yesɛan lqima tameqqrant di tugdayt. Amkan-agi isem-is Lḥiḍ Utrim, neɣ s trumit le mur occidental. Ugdayen sbedden yiwen n ẓẓerb i wakken ad ferqen tilawin akked irgazen, bac akka irgazen ad ẓallen weḥd-sen, tilawin ad ẓallent weḥd-sent. Ugdayen sbedden ẓẓerb-agi bla ma cawren iqemqumen inselmen. Aɛraben, mi akken walan annect-agi, ffɣen s iberdan n Lquds i wakken ad manifestin. Tikkelt-agi, Igliziyen fkan-asen lḥeqq i yinselmen, kksen ẓẓerb-agi. Amin Al-Husayni, lmufti ameqqran n Lquds, tecɣeb-it temsalt n wugdayen. Yefreq les tracts di Falesṭin akked tmura n Waɛraben s umata. Di les tracts-agi, yenna-yas belli ugdayen bɣan ad ṭṭfen lǧameɛ ameqqran n Lquds umi qqaren lǧameɛ n Al-Aqsa. Amin Al-Husayni d argaz ikerhen mliḥ ugdayen. Di Ṭuber n 1928, Aɛraben bdan lebni ajdid tama n Lḥiḍ Utrim s ttɛemada. Aɛraben ttɛeddin zdat Lḥiḍ Utrim anda ttẓallan ugdayen, ttawin iserdunen yid-sen, nitni ṭṭarigen dinna zdat imeẓẓula ugdayen. Akken daɣen ḍeggren aman yumsen fell-asen. Iwin-d daɣen ccix lǧameɛ i wakken ad idden tama n wugdayen ma ttẓallan. Ugdayen zeɛfen. Di 14 akked 15 ɣuct n 1929, nejmaɛen wugdayen zdat Lḥiḍ Utrim i wakken ad manifestin. Sulin ssenǧaq n Isṛayil, as-qqaren lḥiḍ-agi d ayla-nneɣ. Imir-nni, Aɛraben s umata umnen belli mačči kan d lḥiḍ utrim i bɣan Wudayen. Umnen belli bɣan ad ṭṭfen tamdint n Lquds s lekmal-is, neɣ ahat tamurt n Falesṭin kamel. Yerna sɛan lḥeqq ad xemmen akkagi, xaṭer yal aseggas keččmen kter n Wudayen ar tmurt-nsen. Deg iǧarnanen n Waɛraben, ad s-qqaren belli Udayen ttɛeddan ɣef tneslemt. Ad s-qqaren ilaq ad dduklen Waɛraben i wakken ad sekren lǧihad mgal Wudayen. D iseggasen i tettimɣur teɛdawt gar inselmen akked Wudayen, almi yiwwas teṭṭerḍeq. Si 23 ar 29 ɣuct, d ilufen n Waɛraben i yeffɣen s iberdan n Lquds akked temdinin tiyaḍ am Hebron. Sekren tiɣwaɣin neɣ les émeutes, sɛeddan lbaṭel ameqqran ɣef Wudayen. Sxedmen mliḥ takriḍt, neɣ s trumit la violence. Nɣan 133 Wudayen, jerḥen 339. Din din mi tɛedda tedyant-agi taberkant, ddula n Legliz tḥewwes amek ara texdem i wakken ad tefru taluft-agi gar Waɛraben akked Wudayen. Imḍebbren igliziyen ceggɛen taseqqamut unadi, neɣ s trumit n commission d'enquête, ar tmurt n Falesṭin. Iɛeggalen n tseqqamut-agi ruḥen ad skeflen tidet. Ruḥen ad ḥewsen ad fehmen d acu yewwin Waɛraben ad zeɛfen akkagi i wakken ad sekren tiɣwaɣin, neɣ des émeutes. Di taggara ufan belli ssebba tamezwarut d akken Aɛraben ugaden ad tkemmel lɣerba n Wudayen ar tmurt-nsen s waṭas. Ssebba tis snat d akken ugaden ad kemmlen Wudayen tiɣti n wakal. Xaṭer s umata Udayen ttaɣen siwa akal yelhan i tfellaḥt. Yerna tanegga tudayt, neɣ s trumit l'Agence juive, yiwet n tdukli yettamnen s usenfar aziyuni, neɣ s trumit le projet sioniste, ad s-teqqar i Wudayen belli ur ilaq ara ad awin ifellaḥen aɛraben ad xedmen deg wayla-nsen. Ilaq ad awin kan ifellaḥen Udayen. Ihi lukan ad tkemmel akkagi, Aɛraben ad s-d-ggren kan wakal n diri, ifellaḥen ad d-afen iman-nsen bla lxedma. Uqbel ad awḍen Wudayen, ifellaḥen aɛraben ṛwan déjà lmizirya. Ttɛicin di lexṣaṣ, dɣa rnan-d Wudayen aṭṭan-nsen. Yerna, llan wigad i s-iqqaren belli Falesṭin tesɛa yakan déjà bezzaf n lɣaci. Akken ttwalin lukan ad kemmlen iɣriben Udayen anekcum, akal n Falesṭin ad yuɣal ur yettqiddi ara i wakken ad iɛeyyec akk imezdaɣ-is. Ihi, di 20 ṭuber n 1930, ddewla n Legliz tberreḥ-d s lexbar ajdid. Aberreḥ-agi qqaren-as adlis acebḥan n Passfield. Deg uberreḥ-agi, nnan-as belli lɣerba n Wudayen ar Falesṭin ad yeḥbes. Lameɛna deg useggas n 1931, ddewla n Legliz tuɣal ar deffir, xaṭer qwan isertayen neɣ les politiciens di tmurt n Legliz i yettamnen s tziyunit. Ddewla n Legliz tettaf-d aṭas n wuguren di leḥkem n tmurt n Falesṭin, xaṭer ur tezmir ara ad tesserked leɛqel n Waɛraben akked Wudayen. Xas taɣerfa neɣ la population n Falesṭin d tamecṭuḥt, Igliziyen zgan ceggɛen kter iɛsekriwen ar dinna. Di zzman-nni, Igliziyen ḥekmen daɣen ɣef tmurt n Lhend. Llan 400 imelyunen imezdaɣ di tmurt n Lhend. Ddewla n Legliz tceggeɛ kan 100,000 iɛsekriwen ar dinna. Ma d tamurt n Falesṭin, tesɛa deg-s ḥaca 1,250,000 imezdaɣ. Lameɛna Legliz tceggeɛ 20,000 iɛsekriwen ɣur-s. Amin al-Husayni, lmufti ameqqran n Lquds, d aqerru n yiwen umussu neɣ un mouvement ur nebɣi ara anekcum n Wudayen ar Falesṭin. Yessuddes timesbaniyin neɣ il a organisé des manifestations, isundiden n lxedma neɣ des grèves du travail, akked tekriḍt neɣ la violence. Yeṭlab tlata leḥwayeǧ i ddewla n Legliz. Tamezwarut, ad teḥbes lɣerba n Wudayen ar Falesṭin. Tis snat, Udayen izedɣen déjà di tmurt n Falesṭin, ilaq ad ḥebsen tiɣti n wakal. Tis tlata, ilaq ad fken timunent i Waɛraben di Falesṭin i wakken ad sbedden ddewla-nsen. Di lǧiha tayeḍ, tanegga tudayt neɣ l'Agence juive ur tefri ara lmerɣub-is. Tebɣa ad tessekcem aṭas n Wudayen ar Falesṭin, yerna tebɣa ad tesbedd yiwet n ddewla s tuffra ara yeṭṭfen yiwwas Falesṭin s lekmal-is. Ddewla n Legliz texdem ayen umi tezmer i wakken ad tessemlil Aɛraben d Wudayen ar tlemmast, ad s-d-taf tifrat ara ten-iɛeǧben di sin. Deg useggas n 1933, berrḥen-d belli ad sneqsen lɣerba n Wudayen ar 5500 iɣriben i waggur. Igliziyen ḥercen, ẓran d acu akka xeddmen. Ẓran belli lketṛa n Wudayen i yebɣan ad unagen ar Falesṭin, unagen déjà, atnan yakan di Falesṭin. Yerna yal aseggas ittinqas déjà cwiya cwiya s yiman-is acḥal n wugdayen ittunagen ar Falesṭin. Ddewla n Legliz tessaram ad uɣalen ad seggmen lecɣal weḥd-sen. Ssaramen ad tenqes taɛdawt gar Waɛraben akked wugdayen. Lameɛna, deg useggas n 1933, teqleb mliḥ teswiɛt di Lurup. Adolf Hitler, aqerru n Yinaziyen, iṭṭef adabu neɣ le pouvoir di Lalman. Inaziyen kerhen mliḥ ugdayen. D ayen muɣur i ṭṭfen adabu, kmaṣan direct lbaṭel mgal ugdayen. Inaziyen ẓedmen ɣef tḥuna n wugdayen di Lalman. Seg useggas n 33, Inaziyen sserɣayen idlisen i yuran wugdayen. Amedya Albert Einstein akked Karl Marx. Aseggas ittak-it i wayeḍ, Lalman tettuɣal d tamurt anda ugday ur yezmir ara ad yidir. Di lweqt-nni, llan aṭas n wugdayen i yettwajaben tameddit. Degmi luluf n wugdayen rewlen si Lalman akked Tuṭrict. Taluft-agi tuɣal d taɣzant izrazaɣen, neɣ s trumit n crise des réfugiés. Seg useggas n 33 ar 39, azal n 400 000 ugdayen i yenfan si Lalman akked Tuṭrict. Kul yiwen s anda iruḥ. Aṭas n wugdayen i iruḥen ar Fransa. Wiyaḍ ruḥen ar Marikan, llan daɣen aṭas i irewlen ar Falesṭin. Seg useggas n 33 ar 36, kecmen nnig 164 000 ugdayen ar Falesṭin. Gar useggas n 31 ar 36, taɣerfa tugdayt neɣ la population juive di Falesṭin tdubli si 175 000 ar 370 000 imdanen. Ugdayen qal d 17% n tɣerfa n Falesṭin, neɣ la population de Palestine, di 5 iseggasen kan, uɣalen d 27%. Dɣa, deg useggas n 35, teḍra yiwet n tedyant tameqqrant. Di 16 Ṭuber n 35, yewweḍ-d yiwen n lbabur ar lpur n temdint n Yafa, di rrif n lebḥer n Falesṭin. Lbabur-agi yewwi ibidunen yeččuren d ssiman. Makken ssufuɣen ixeddamen n lpur ibidunen-agi, yerreẓ yiwen deg-sen. Ffɣen-d ifeckiḍen akked tkarṭucin seg-s. Ixeddamen-agi ssawlen i lɛesker n Legliz, nitni nudan di lbabur-nni. Ufan-d imyaten ifeckiḍen i yeffren deg-s. Banen pulan-ten, axaṭer seg wasmi teḍra twaɣit-nni n 1929, Aɛraben s umata ttcukkun belli Hagana, yiwet n terbaɛt paramilitaire n wugdayen, zgan ssekcamen leslaḥ s tuffra ɣer Falesṭin i wakken ad ḥarben ɣef wugdayen. Di Ṭuber n 1935, asmi d-ufan lbabur-agi yeččuren d leslaḥ, ccek-agi yeḍḥa-d d ṣṣeḥ. Deg iǧarnanen n Waɛraben, ad s-qqaren belli ugdayen ad ttheggin iman-nsen i wakken ad sekren lgirra. Tekker rrehba deg wulawen n Waɛraben. D tadyant-agi i iceɛlen ifeṭṭiwej i yiwet n tallit neɣ une période umi qqaren tanekra taɛrabt tameqqrant n 36 ar 39. Tadyant tamezwarut d asunded n lxedma, neɣ s trumit une grève du travail. Si yebrir ar Ṭuber n 36, Aɛraben di rebɛa n teɣmar n Falesṭin ḥebsen lxedma. Ama d wigad ixeddmen di luzinat, ama d wigad ittnaharen lkiran akked iṭaksiyen, ama d imawlan n tḥuna. Yerna Aɛraben msefhamen i wakken ur ttxellisen ara tiwsiwin, neɣ les impôts. Imesbanen-agi, neɣ ces manifestants, ṭalaben tlata leḥwayeǧ i yimḍebbren igliziyen. Tamezwarut, ad ḥebsen lɣerba n wugdayen ar Falesṭin. Tis snat, ad ḥebsen aznuzu n wakal seg Waɛraben ar wugdayen. Tis tlata, ad sbedden ddewla n Waɛraben di Falesṭin. Berra n temdint, di tuddar, imjuhad aɛraben bdan cwiya cwiya ad sexdamen takriḍt, neɣ la violence. Sṭerḍiqen lbumbat i wakken ad sxeṣren iberdan n tmacinin, neɣ les chemins de fer, neqqen ugdayen menwala ur nexdim acemma. Snegren daɣen igran n wugdayen. Ddewla taglizit tessexdem mliḥ adebbuz i wakken ad tessexsi tanekra-agi. Di tezwara, ayen yellan deg iɛsekriwen igliziyen di Falesṭin ur ttqiddin ara i wakken ad srekden tanekra taɛrabt. I wakken ad nnaɣen mgal tanekra-agi, iɛsekriwen igliziyen keččmen bessif s ixxamen bac ad gelben akk liḥala. Yerna mebla lmanda n uḥewwes, neɣ s trumit un mandat de perquisition. Tikwal di ttnaṣfa n yiḍ ẓeddmen ɣef imjuhad aɛraben. Ttarran daɣen kra n waɛraben di lḥebs xaṭer ttcukkun deg-sen, xas ur xdimen acemma. Kkaten aɛraben s iɛekkzan, s imraren, ttdipuṛtin imjuhad si tmurt, Skunfisken ayla-nsen, akken daɣen ssexdamen la torture. Di zzman-nni, di tlemmast n ubrid, ad d-tafeḍ iɛsekriwen igliziyen isferfuden imsebriden aɛraben bac ad nadin leslaḥ. Ddewla n Legliz twala axeṣṣar-nni iḍerrun di Falesṭin. Amennuɣ, timenɣiwt, idammen, ahetwir, lbaṭel. Tegzem-itt di ṛṛay ad tceggeɛ tarbaɛt irgazen ar dinna i wakken ad s-d-afen tifrat i taluft-agi. Tarbaɛt-agi isem-is Taseqqamut n Peel, neɣ s trumit la Commission Peel. Leḥqen ar Falesṭin di wamber n 36. Lmerɣub-nsen d akken ad semlilen Aɛraben akked Wugdayen ar tlemmast i wakken ad bḍun tamurt n Falesṭin ɣef sin. Aɛraben ad awin amur-nsen, Ugdayen ad awin amur-nsen. Lameɛna, iɛeggalen n tseqqamut taɛrabt taɛlayant, neɣ s trumit le Haut Comité Arabe, gguman ad ḥeḍren i temlilit. Ur bɣin ara ad nigusyin, ula d lhedra ur bɣin ara ad hedren. Xas s wudem unṣib ttboykutin taseqqamut n Peel, yiwwas ceggɛen Amin al-Ḥusayni, lmufti ameqqran n Falesṭin, i wakken ad sen-yehder. Yenna-yasen i Yigliziyen belli ilaq ad semḥen deg ubraḥ n Balfour. Akken daɣen ilaq ad fken timunent neɣ l'indépendance i Waɛraben di Falesṭin i wakken ad sbedden tamurt-nsen. Iɛeggalen n tseqqamut n Peel steqsan Amin al-Ḥusayni. Nnan-as: "Kunwi s Waɛraben, lukan ad wen-d-nefk Falesṭin s lekmal-is, ad tɛemdem i 400 000 Ugdayen yettidiren déjà di Falesṭin ad zedɣen di tmurt-nwen tamaynut neɣ ala?" Amin al-Ḥusayni yenna-yas ala. Yenna-yasen ilaq ad ikfu unekcum n Wugdayen ar Falesṭin. Yerna nekkni s Waɛraben ur nebɣi ara ad necrek tamurt ɣef sin. Ma d iqemqumen Ugdayen, s umata qeblen tifrat n beṭṭu. Taseqqamut n Peel tesmeḥses i snat leǧwahi, ama d Aɛraben, ama d Ugdayen. Deg useggas n 37, proposin beṭṭu n tmurt n Falesṭin. Akken tettwalim di lkarṭa-agi, bɣan ad fken aṭas n wakal i Waɛraben. Aɛraben ad awin azal n 80% n Falesṭin, Ugdayen ad awin azal n 20%. Ma d akal i yesɛan azal ameqqran i yinselmen, imasiḥiyen akked Wugdayen, amedya am temdint n Lquds, ad yili ddaw leɛnaya n Legliz. Taseqqamut taɛrabt taɛlayant, neɣ le Haut Comité Arabe, tugi beṭṭu-agi, xaṭer bɣan akal n Falesṭin s lekmal-is. Ma d iɛeggalen n ugraw azyuni, neɣ s trumit le Congrès sioniste, s umata teɛǧeb-asen tikti-agi n beṭṭu. D acu kan, bɣan kter n wakal. Di taggara, Udayen msefhamen ad qeblen tifrat n tseqqamut n Peel, s ccerṭ ad kemmlent les négociations i wakken ad beddlen cwiya tilisa. Ziɣ mana taseqqamut n Peel ur tefri ara ccwal gar Waɛraben d Wugdayen. Degmi tkemmel tnekra, yerna tzad tekriḍt. Irebraben inselmen kemmlen neqqen aṭas n Wugdayen. Deg useggas n 1920, Ugdayen di Falesṭin snulfan-d Hagana, yiwen ugraw paramilitaire, neɣ un groupe paramilitaire, i wakken ad ḥarben ɣef Ugdayen yettɛicin di Falesṭin. Agraw-agi ixeddem afus deg ufus akked ddewla n Legliz. Lameɛna, deg useggas n 37, tarbaɛt n yirgazen i ttekkan niqal deg ugraw-agi paramilitaire, jebden iman-nsen, snulfan-d Irgun. Irgun d tarbaɛt n rrebrab iẓeddmen ɣef Waɛraben akked Igliziyen di sin, s waḥlalas akked lbumbat. Seg imir-nni, mkul mi ara ẓedmen imjuhad aɛraben ɣef imezdaɣ Ugdayen, iɛeggalen n Irgun ad rren ttaṛ, ula d nitni ad ẓedmen ɣef Waɛraben menwala. Irebraben Ugdayen akked irebraben Waɛraben zgan ẓeddmen ɣef tumnayt tazayezt, neɣ le transport public. Sṭerḍqen aṭas n lkiran s lbumbat, mmuten deg-sen aṭas imezdaɣ menwala. Takriḍt-agi tkemmel almi d aseggas n 39. Agdud n Falesṭin yeffeɣ-asen afus i Yigliziyen, ama d Aɛraben, ama d Udayen. Tanekra taɛrabt tameqqrant n 36 ar 39 tenɣa aṭas n yimdanen. Asmi tekfa tnekra di cṭamber n 39, mmuten azal n 5000 Waɛraben, nnig 300 Ugdayen akked 262 Igliziyen. Deg useggas n 39, Adolf Hitler akked Inaẓiyen iban ur ttɛeṭṭilen ara ad sekren lgirra di l'Europe. Igliziyen suddsen asarag, neɣ organisen la conférence, di temdint n Londres di Legliz, i wakken ad ɛerḍen i tikkelt tis snat ad semlilen Aɛraben akked Wugdayen ar tlemmast. Imi Aɛraben gguman ad hedren akked Wugdayen, Igliziyen xedmen sin isaragen, yiwen i Waɛraben, yiwen i Wugdayen. Lukan ad nnaɣen Igliziyen mgal Almaniyen, ad ḥewǧen lemɛawna n usamar alemmas, neɣ le Moyen-Orient. Lgira teḥwaǧ apiṭrul. Ma d Igliziyen ttawin apiṭrul-nsen si tmurt n Lɛiraq. Lukan ad tekker lgira, Igliziyen ad sfayden mliḥ si lemɛawna n Waɛraben. Ma yella bɣan lemɛawna n Waɛraben, ilaq ad sen-ddun di lebɣi. Di taggara, suffɣen yiwen ubaraḥ umi qqaren Adlis Acebḥan 1939. S trumit Le Livre Blanc de 1939. Imḍebbren igliziyen gezmen-tt di ṛṛay ad semḥen di tikti n beṭṭu. Qesden ad fken i Waɛraben ayen bɣan. Ittusemma ad sneqsen mliḥ anekcum n Wugdayen ar Falesṭin. Imir-nni qqaren-as di 5 iseggasen i d-iteddun, ad neǧǧ ḥaca i 75 000 Ugdayen ad unagen ar Falesṭin. Dɣa, mi ara kfun 5 iseggasen-agi, ad fken timunent neɣ l'indépendance i Falesṭin, yerna ad xedmen référendum. Ittusemma imezdaɣ n Falesṭin ad votin i wakken ad xtiren imal-nsen, pour décider de leur avenir. Imi di lweqt-nni tuget n tɣerfa tafalesṭinit, neɣ la majorité de la population palestinienne d Aɛraben, iban d nitni ara irebḥen référendum-nni. Igliziyen ffɣen-asen abrid i Wugdayen. Uɣalen ar deffir deg wayen i d-nnan deg ubaraḥ n Balfour n 1917. Asmi tekker lgira di l'Europe deg useggas n 39, David Ben Gurion, aqerru n tnegga tudayt, neɣ le chef de l'agence juive, yenna-yasen i Wugdayen belli ilaq ad dduklen akked Igliziyen di lgira-agi mgal Lalman. Xas akken xedɛen-ten Igliziyen s usufeɣ n wedlis acebḥan n 39. Xaṭer lukan ad rebḥen Almaniyen lgira-agi, ad teḍru twaɣit i Wugdayen di l'Europe. Ɣef annect-agi, di ṭṭrad amaḍlan wis sin, Ugdayen akked Ifalesṭiniyen nuɣen lwaḥed di lǧiha n Legliz. Di ṭṭrad amaḍlan wis sin, neɣ la Deuxième Guerre mondiale, mi akken teẓdem Lalman ɣef Pulund akked Rusya, kra izrazaɣen Ugdayen, neɣ des réfugiés juifs, rewlen syinna. Kra deg-sen iwḍen almi d Falesṭin. Wwin yid-sen kra n teqsiḍin tiseṭṭafin i walan s wallen-nsen. Tiwaɣiwin-agi ssexlaɛent am yir tirga, d ayen umi ur yezmir ad yamen umdan. Ḥkan-d ɣef kra imukan umi qqaren igruren ulumes, neɣ s trumit des camps de concentration, anda Inaẓiyen jemɛen Ugdayen i wakken ad ten-nɣen. Nerǧa almi d taggara n lgira i wakken ad d-teḍher tidet s lekmal-is. Ziɣ mana mačči kan kra n Wugdayen i yettwanɣan, iḍḥa-d d azal n 6 imelyunen. Tawaɣit-agi tbeddel kullec. Uqbel ṭṭrad amaḍlan wis sin, aṭas n wugad i s-iqqaren belli tazyunit d yir tadiyulujit. As-qqaren yiwen ugdud ur yesɛi ara lḥeqq ad ikcem bessif ar tmurt n ugdud wayeḍ i wakken ad s-yaker akal-is. Lameɛna, Holocaust isbeddel ṛṛay n waṭas n medden. Xaṭer lbaṭel i iɛeddan ɣef Ugdayen di Holocaust, d yiwen n lbaṭel ur nesɛi tamtilt. Izrazaɣen Ugdayen, neɣ les réfugiés juifs, kra deg-sen leḥqen ar Falesṭin di tlemmast n ṭṭrad amaḍlan wis sin. Wiyaḍ leḥqen asmi tekfa lgira deg useggas n 45. Ṭṭaqa deg-sen ssufrin si leǧruḥ ipsikulujiyen. Wiyaḍ uɣalen qquren wulawen-nsen. Aṭas irgazen ilemẓiyen beggsen ad qablen kullec i wakken ad sbedden tamurt i Wugdayen di Falesṭin. Uqbel ṭṭrad amaḍlan wis sin, di lweqt-nni gar 36 akked 39, s umata d Aɛraben i ixeddmen tinekriwin di Falesṭin. Umbeɛd asmi tekfa lgira, tura d Ugdayen i sexdamen mliḥ takraḍt akked rrebrab. Tebda yiwet n tallit umi qqaren tanekra tugdayt n 44 ar 48. Di lweqt-nni, irebraben Ugdayen neqqen imezdaɣ Aɛraben akked iɛsekriwen Igliziyen. S umata Ugdayen ḥussen belli Igliziyen xeddmen miḥyaf, meḥsub malen di lǧiha n Waɛraben. Uqbel ṭṭrad amaḍlan wis sin, d Legliz i yesɛan adabu ameqqran di ddunit. Asmi tekfa lgira, yuɣal d Marikan i yesɛan adabu ameqqran. Izyuniyen, neɣ les sionistes, suturen lemɛawna n ddula n Marikan. Isertayen imarikanen, neɣ les politiciens américains, ttamnen s tzyunit, ama d les démocrates, ama d les républicains. Bɣan akk ad ɛawnen Ugdayen i wakken ad sbedden tamurt-nsen di Falesṭin. Yerna bɣan anekcum mebla tilas n Wugdayen irkulli imenɛen si Holocaust ar Falesṭin. Amedya, deg useggas n 45, Harry Truman, berzidan n Marikan, yenna-yas deg yiwen usarag belli Igliziyen ilaq ad ɛemden ad kecmen ɣer Falesṭin 100,000 ugday-nni yettɣimin deg igruren izrazaɣen, neɣ les camps de réfugiés di Lalman. Imḍebbren imarikanen akked imḍebbren igliziyen mxaṣamen. Makken bdan irebraben izyuniyen ad neqqen iɛsekriwen igliziyen di Falesṭin, ddewla n Legliz ur tessusem ara, ur teddi ara di lebɣi-nsen. Tebges ad texdem ṛṛay-is di Falesṭin kter n zik. Mazal tegguma ad tɛemmed i yizrazaɣen ugdayen neɣ les réfugiés juifs ad kecmen ɣer Falesṭin s waṭas. Akken daɣen isertayen igliziyen neɣ les politiciens anglais gguman ad fehmen yiwet n lḥaǧa. Tamurt n Legliz tefka aṭas irgazen d asfel i wakken ad tnaɣ mgal inaẓiyen. Tili ilaq izyuniyen ad snimren ddewla n Legliz, mačči ad nɣen iɛsekriwen-is. Mi tɛedda lgirra tamaḍlant tis snat, Igliziyen mazal bɣan ad ṭṭfen deg wayla-nsen deg usamar alemmas, neɣ le Moyen-Orient. Ama d igran n pétrole di Lɛiraq, ama d tirga n Suez di Maṣer. I wakken ad xedmen annect-agi, mazal ḥwaǧen tadukli akked lemɛawna n Waɛraben. Ma d irgazen ittekkan deg yigrawen irebraben ugdayen, neɣ s trumit les groupes terroristes juifs, s umata rran alumu ɣef ddewla n Legliz imi ur teḥbis ara Adolf Hitler di lawan. Ittusemma akken ttwalin d la faute igliziyen imi teḍra twaɣit n Holocaust. Rebrab n ugdayen i yeḍran seg useggas n 44 ar 48, d yiwen rebrab aberkan. Irebraben ugdayen neqqen iɛsekriwen igliziyen mebla ṛṛeḥma. Di Falesṭin, llant tlata temlicin tugdayin, neɣ s trumit, il y a trois milices juives. Tamlict tamezwarut qqaren-as Hagana. Hagana tnulfa-d deg useggas n 1920. D agraw paramilitaire unṣib n ugdayen di Falesṭin. C'est le groupe paramilitaire officiel des Juifs en Palestine. Nitni d agraw uskir, neɣ s trumit un groupe modéré. Bɣan kan ad ḥarben ɣef ugdayen izedɣen di Falesṭin. Si zik Hagana akked lɛesker n Legliz ttemɛawanen i wakken ad ḥarben ɣef ugdayen mi ara ẓedmen fell-asen Waɛraben. Tamlict tis snat isem-is Irgun. Tnulfa-d deg useggas n 37. Wigad i tt-id-isnulfan d iradikaliyen, ce sont des radicalistes. Nitni xeddmen rebrab mgal Igliziyen akked Waɛraben. Menachem Begin, argaz ara yuɣalen yiwwas d aneɣlaf amezwaru, neɣ le Premier ministre n Isṛayil, yella d aqerru n Irgun deg useggas n 45. Tamlict tis tlata qqaren-as Stern. Tamlict-agi tejbed iman-is seg Irgun deg useggas n 39. Argaz i d-isnulfan tarbaɛt-agi tamecṭuḥt isem-is Abraham Stern. Nitni d iradikalen kter n Irgun. Taṭaktikt n irebraben ugdayen i wakken ad ssufɣen Legliz d akken ad nɣen amḍan imezgi neɣ un nombre constant n iɛsekriwen igliziyen, almi yiwwas ddewla ad teɛyu si tmenɣiwt, ad s-tini dayen ilaq ad nruḥ. Irebraben ugdayen ur neqqen ara iɛsekriwen kan. Neqqen daɣen isertayen igliziyen neɣ les politiciens anglais ixeddmen di Falesṭin. Akken daɣen ẓeddmen ɣef lbaṭimat anda txeddem tbiruqraṭit taglizit. Amedya, di 22 yulyu n 46, iɛeggalen n Irgun sṭerḍqen lbumba deg usensu neɣ l'hôtel King David di temdint n Lquds. Asensu King David d lbaṭima anda sersen Igliziyen agmam-nsen amatu adeblan, neɣ s trumit leur quartier général administratif. Makken teṭṭerḍeq lbumba-nni, mmuten 91 imdanen, ttwajerḥen 46. Itzhak Shamir, yiwen wergaz ara yuɣalen yiwwas d aneɣlaf amezwaru neɣ le Premier ministre n Isṛayil, ittekka di ẓẓedma-agi tarebrabt, neɣ s trumit cet attentat terroriste. Xas akken irebraben ugdayen xedmen axeṣṣar di Falesṭin, ddewla n Legliz tegguma ad sen-teknu. Ur teɛmid ara i yimyaten n luluf n wugdayen i yettilin deg yigruren izrazaɣen di Lalman, neɣ les camps de réfugiés en Allemagne, ad kecmen ar Falesṭin s waṭas. Tserreḥ-asen ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ kan. Di lebḥer Miditirani, tagriwa taglizit, neɣ s trumit la marine anglaise, tettɛassa lebḥur i wakken ad teṭṭef lbaburat i yettawin iɣriben iruzrifen, neɣ s trumit des immigrants clandestins. Lbaburat igliziyen, mkul mi ara ṭṭfen yiwen n lbabur yeččuren d ugdayen i yebɣan ad kecmen ar Falesṭin mebla ttesriḥ n ddewla taglizit, ad ten-ceggɛen s igruren ulumes, neɣ les camps de concentration deg yiwet n tegzirt umi qqaren Qubrus, neɣ s trumit Chypre. Di Falesṭin, Akken xedmen lɛesker igliziyen i yirebraben aɛraben uqbel lgira tamaḍlant tis snat i xeddmen tura i yirebraben ugdayen. Iɛsekriwen igliziyen sferfuden imsebriden ugdayen i d-ttmagren deg iberdan. Ass kamel imsulta igliziyen ad ttɛassan iberdan. Ḥettmen agdal n tuffɣa neɣ s tṛumit n couvre-feu di temdinin akked tudrin. Ma d irebraben ugdayen, ẓeddmen ɣef ttawilat merra swayes ḥekmen Igliziyen di Falesṭin, ama d iberdan n tmacinin, ama d lbaṭimat anda txeddem tbirukraṭit taglizit, ama d imukan anda ttɣimin iɛsekriwen igliziyen. Tanegga tugdayt, neɣ l'Agence juive, txeddem ayen yellan deg ufus-is i wakken ad tekcem ayen umi tezmer n yiɣriben izruzifen neɣ des immigrants clandestins ar Falesṭin, xas mebla ad tserreḥ ddula taglizit. Lbaburat-nni yeččuren d izrazaɣen ugdayen, neɣ les réfugiés juifs, d tanegga tugdayt i suddsen neɣ yurganizin agway-nsen. Tanegga tugdayt tebɣa ad tessekcem aṭas n wugdayen ɣer Falesṭin, xaṭer akkagi lukan yiwwas deg yimal neɣ le futur, ad yili beṭṭu n Falesṭin ɣef snat tmura, ma yella ugdayen sɛan taɣerfa tameqqrant neɣ une grande population di Falesṭin, ad sen-d-yettunefk ktar n wakal. Di taggara n 46, Hagana, Irgun akked Stern sduklen iɣallen-nsen i wakken ad nnaɣen lwaḥid mgal Legliz. Tikwal Irgun akked Stern ad kidnappin iɛsekriwen igliziyen, ttaṭṭafen-ten d imerhan neɣ s tṛumit les prennent en otage, yerna ad ten-ttorturin alma mmuten. Ma d lɛesker igliziyen, mi ara ṭṭfen arebrab ugday, ad t-rren ar lḥebs, ad ɣlin deg-s s lbunyat neɣ ad t-wten s umrar. Bac akka ad nnaɣen mgal irebraben ugdayen, imḍebbren igliziyen ad ttceggiɛen iɛsekriwen ar Falesṭin s waṭas, lameɛna mebla lfayda. Leɛtab-agi-nsen ur isaweḍ s acemma. Simi ttceggiɛen iɛsekriwen ar Falesṭin, simi ttwaɣlen ar Legliz deg ssendyaq. Wwḍen ar yiwen n lweqt ideg yella nnig 150 000 iɛsekriwen igliziyen di Falesṭin. Xas akken, ur ssawḍen ara ad srekden liḥala. Ddewla n Legliz ur tezmir ara ad teffer iṭij s uɣerbal. Tamurt n Falesṭin teffeɣ-as afus, yerna ur tettɛeṭṭil ara ad tekker lgira s nneṣṣaḥ. Di tezwara n 47, ddewla n Legliz tejbed akk tilawin akked igerdan igliziyen si Falesṭin. Di furar n 47, ddewla n Legliz tefka amayna. Tsemmeḥ deg udabu-ines di Falesṭin. Tefka Falesṭin i Waɣlanen Idduklen, neɣ les Nations Unies, yiwet n tuddsa neɣ une organisation i d-inulfan deg useggas n 45, makken yekfa ṭṭrad amaḍlan wis sin. Tura d lwajeb n Waɣlanen Idduklen ad frun tamsalt-agi n Falesṭin. Di Falesṭin takraḍt tegma ad teḥbes. Di meɣres n 47, Irgun isṭerḍeq lbumba deg yiwet n ttberna n iɛsekriwen igliziyen i d-yezgan di Lquds. Mmuten 17 iɛsekriwen igliziyen. Di yebrir n 47, Igliziyen ḥekmen rebɛa iɛeggalen n Irgun s lmut, ɛelqen-ten s umrar. Di mayu n 47, Aɣlanen Idduklen snulfan-d yiwet tseqqamut unadi, neɣ s tṛumit n commission d'enquête, i wakken ad skeflen tidet deg wayen icudden ar ccwal gar Waɛraben akked Wegdayen di Falesṭin, i wakken ad s-d-afen tifrat ara iɛeǧben Aɛraben d Wegdayen di sin. Taseqqamut-nni telḥeq ar Falesṭin di 16 yunyu n 47. Iqurray n tnegga tugdayt, neɣ l'agence juive, msefhamen. Gezmen-tt di ṛṛay ad kuwupirin akked tseqqamut-agi. Ma d iɛeggalen n tseqqamut taɛrabt taɛlayant, neɣ s tṛumit le Haut Comité Arabe, boykutin taseqqamut-agi. Asmi akken i telḥeq tseqqamut unadi, neɣ la commission d'enquête ar Falesṭin, taseqqamut taɛrabt taɛlayant, neɣ le Haut Comité Arabe, tessuddes asunded amatu, elle a organisé une grève générale. Yerna berrḥen belli lukan asertay neɣ apulitisyen aɛrab ad yehder akked tseqqamut unadi, ad t-nɣen. Akken daɣen qeḍɛen-asen i waɛraben ad hedren akked tseqqamut unadi. Di tama nniḍen, qeḍɛen-asen i yineɣmasen neɣ les journalistes aɛraben ad arun ɣef tedyant-agi deg iǧernanen. Si 18 yunyu ar 3 yulyu n 47, taseqqamut unadi truḥ ar rebɛa tɣemmar n Falesṭin, ama d Lquds, ama d Tel Aviv, ama d Ɣezza, ar taggara. Makken ruḥen ar temnaḍin anda ttɛicin ugdayen, imezdaɣ ugdayen steṛḥben mliḥ yis-sen. Iberdan ččuren d lɣaci i ttsuɣun si lferḥ s ijeǧǧigen deg ifassen-nsen. Deg yidis nniḍen, asmi ruḥen iɛeggalen n tseqqamut unadi ɣer temnaḍin n Waɛraben, ufan-d iberdan xlan. Mi ara nedhen ɣef imezdaɣ aɛraben s isteqsiyen, nitni ur sen-ttarran ara awal. Yerna wigad itetten deg restaurawat, ad rewlen mi ara ten-walin. Iɛeggalen n tseqqamut unadi steɛṛfen mliḥ s tetrarit neɣ la modernité n temnaḍin tugdayin, yerna zeddig mliḥ lḥal. Ma d timnaḍin taɛrabin, iberdan ččuren d iḍuman, yerna yeǧǧa-ten zzman. Akken daɣen ɛummen igerdan ixeddmen di luzinat. Iɛeggalen n tseqqamut unadi ruḥen daɣen s igruru n ulumes neɣ les camps de concentration di Falesṭin anda ttwaḥaren izrazaɣen ugdayen neɣ des réfugiés juifs. Wehmen mliḥ mi akken walan iɛsekriwen igliziyen issekcamen iɣriben iruzrifen neɣ des immigrants clandestins bessif s agruru ulumes s ibeckiḍen deg ifassen-nsen. Di yulyu n 47, ḍrant snat tedyanin timeqqranin deg umezruy n wugdayen. Tadyant tamezwarut, yiwen n lbabur umi qqaren Exodus, i yewwin 4500 iɣriben ugdayen, yettwaṭṭef uqbel ad yaweḍ ɣer Falesṭin. Tagriwa taglizit, neɣ s trumit la marine anglaise, terra lbabur-agi bessif seg wansi d-yekka, meḥsub ar Lalmani. Medden di rebɛa teɣmar n ddunit, iɣaḍ-iten mliḥ lḥal mi akken walan tadyant-agi di lexbarat, ladɣa di Marikan. Akken ttwalin d lbaṭel ameqqran imi Igliziyen rran ugdayen-agi bessif ar tmurt-nni i yesɛeddan fell-asen lmenkwar ameqqran. Tadyant tis snat, irgun kidnappin sin ɛsekriwen igliziyen, nɣan-ten, ɛelqen lǧitan-nsen ar yiwet n ṭṭejra. Mi akken yewweḍ lexbar-agi ar tmurt n Legliz, yuki-d ujenniw n Igliziyen. Di Londres, tamanaɣt n Legliz, kra n yimdanen jerden azamul neɣ le symbole n Inaẓiyen, ayen umi qqaren swastika, ɣef leḥyuḍ n tsinagugin. Igliziyen tendeḥ deg-sen tmest, almi qrib sxedmen takriḍt neɣ la violence mgal ugdayen izedɣen di Legliz. Seg wasmi ḍrant snat tedyanin-agi, agdud aglizi yebda yettbeddil cuya cuya ṛṛay. Imezdaɣ akked isertayen as-qqaren amar ahat axir lukan ad nhenni si taluft-agi n Falesṭin. Neɛya si tmenɣiwt, neɛya seg idammen, axir lukan ad nejbed irgazen-nneɣ si lgira-agi. Di wamber n 47, Aɣlanen Yedduklen proposin beṭṭu amaynut n Falesṭin. Di beṭṭu-agi ajdid, 53% n wakal n Falesṭin ad ttunefken i wugdayen, 47% ad ttunefken i waɛraben. Ma d imukan i yesɛan lqima tameqqrant i tlata ddyanat timeqqranin, tineslemt, tamasiḥit akked tugdayt, amedya tamdint n Lquds, ad uɣalen d akal agraɣlan, neɣ s trumit une zone internationale. Di tizi n wass-a, mi ara tmuqleḍ ar beṭṭu-agi i yeḍran deg useggas n 47, ad twehmeḍ d ayen kan. Lukan beṭṭu-agi yeḍra ass-a, ulac wara iqeblen ad ttunefken ḥaca 47% n tmurt i yimezdaɣ-is inaṣliyen, i wakken ad ttunefken 53% n wakal i ugdud aberrani i d-ikecmen melmi kan ar tmurt-agi. Ladɣa imi tuget n tɣerfa, neɣ la majorité de la population, d aɛraben. Annect-agi werǧin ad yeḍru ass-agi. Iqemqumen aɛraben ur qbilen ara beṭṭu-agi, ma d ugdayen qeblen-t. Lameɛna s tuffra, irgazen n Hagana ad ttheggin iman-nsen i wakken ad sekren lgira. Bɣan ad awin kter n wakal. Yerna bɣan ad ssufɣen aɛraben bessif seg wakal ara ṭṭfen. Asmi d-yeffeɣ lexbar-agi n beṭṭu di tmurt n Falesṭin, aɛraben ffɣen s iberdan bac akken ad xedmen tiɣwaɣin, neɣ s trumit des émeutes. Di Lquds, mekknen-asen timest i tḥuna n wugdayen. Ma d ugdayen, mmuten si lferḥ. Ffɣen s iberdan bac akken ad xedmen tameɣra. Imir-nni i d-yekker ṭṭrad aɣarim afalesṭini, neɣ s trumit la guerre civile palestinienne. Di 18 wagguren i iḍefren asufeɣ n lexbar-agi n beṭṭu, mmuten 1% n tɣerfa tugdayt neɣ la population juive di Falesṭin. Iɛsekriwen igliziyen ɣunzan ugdayen. Tteffɣen waɛraben s iberdan bac akka ad mekknen timest i tḥuna n wugdayen, ma d iɛsekriwen igliziyen ur xeddmen acemma, ttnezzihen kan. Yerna qeḍɛen yiɛsekriwen n Hagana ad ssekcmen iman-nsen i wakken ad ḥebsen lbaṭel-agi. Yeɣli-d rrehba di temdint n Lquds. Di setta smanat si taggara n wamber n 47 almi d tazwara n yennayer n 48, di temdint n Lquds, mmuten ugar n 1000 waɛraben, 769 wugdayen, akked 100 igliziyen. Kul yiwen amek i yettwanɣa, wa s weḥlalas, wa s lbumba. En moyenne, ttwanɣan 46 imdanen i wass, yerna annect-agi akk n lmut ḥaca di temdint n Lquds, afiḥara Falesṭin s umata. Di taggara n yebrir n 48, tamurt n Legliz dayen tefka mayna di Palestin. Ciṭuḥ ciṭuḥ Igliziyen rekben di lbaburat i wakken ad ffɣen si Palestin, glun s ttawilat n lgira. Cwiya cwiya Igliziyen jebbden iman-nsen seg wakal n Palestin, Hagana yettaṭṭaf akal-nni i d-ttaǧǧan deffir-sen. Di lweqt-nni, imezdaɣ aɛraben regglen si Palestin s waṭas. Ugar n 700000 waɛraben i rewlen si Palestin. Annect-agi d kter n nnefs n tɣerfa taɛrabt neɣ la population arabe di Palestin. Kra rewlen s lebɣi-nsen, wiyaḍ d Isṛayiliyen i ten-isrewlen bessif. Yeffeɣ-d wawal belli lɛesker n Lurdun, Surya, Lɛiraq akked Maṣer ad ttheggin iman-nsen i wakken ad ẓedmen ɣef tmurt n Palestin, ad ɣelben ugdayen, dɣa imiren ad fken tamurt n Palestin i yimawlen-is iḥeqqaniyen. D acu kan, tella yiwet lḥaǧa f ay d ur msefhamen ara. Abdullah, agellid n Lurdun, ur yebɣi ara ad yefk Palestin i Ḥaǧ Amin al-Husayni. Yebɣa ad tt-iṭṭef i yiman-is. Ma d timura taɛrabin tiyaḍ, msefhamen belli tamurt n Palestin ad tuɣal d awanek aɛrab amunan, un État arabe indépendant, s Amin al-Husayni di tqacuct udabu. Di lweqt-nni, iqemqumen ugdayen ttɛebbiren, ssenɣalen, steqsayen iman-nsen ma yella d lawan yelhan i wakken ad berrḥen s tmunent-nsen, neɣ déclarer leur indépendance. Lukan ad xedmen annect-agi, din din ad tekker lgira mgal timura taɛrabin mebla ccek. D acu kan, lukan ad rǧun, ahat timura taɛrabin ad semsawint iɣeblan gar-asent, dɣa imiren ad sdukklent iɣallen-nsent. Lukan ad nnaɣent tmura taɛrabin lwaḥid, ad ɣelbent ugdayen mebla ccek. Di 14 mayu n 48, ɣef 9:30 n ṣṣbeḥ, lbabur aneggaru n Legliz yeǧǧa tamurt n Palestin. Imir-nni, tamurt n Legliz tserreḥ-as i Palestin s wudem unṣib. Dɣa, ɣef 5 n tmeddit, David Ben Gurion, yiwen uqemqum ugday, yexdem inaw azayez, neɣ un discours public. Deg-s iberreḥ-d s tmunent n uwanek n Isṛayil. Il a déclaré l'indépendance de l'État d'Israël. D tadyant-agi swaswa iceɛlen ifeṭṭiwej i ṭṭrad aɛrabu isṛayili n 48. Azekka-nni ṣṣbeḥ, timura taɛrabin ẓedment akk ɣef yiwen ubrid. Iɛiraqiyen, Urduniyen akked Isuriyen ẓedmen ɣef Isṛayil seg usamar, Ilubnaniyen ẓedmen fell-as seg ugafa, Imaṣriyen seg wenẓul. Iswi-nsen d akken bɣan ad snegren awanek n Isṛayil, neɣ s trumit anéantir l'État d'Israël. Ḥesben ugdayen i ttɛicen deg Isṛayil d imakuren n wakal, d imakuren n tmurt. Di lweqt-nni, Igliziyen serrḥen-asen i ugdayen yettwaḥeṛṛen deg igruren ulumes di tegzirt n Qubrus. Imir-nni, ugdayen di tegzirt-agi ɛejlen i wakken ad leḥqen ar Isṛayil bac ad ttekkin di lgira-agi yekkren imiren kan. Lgira-agi d tagnit taberkant deg umezruy n Falesṭin akked Isṛayil. D yiwen n zzman yeččuren s imenɣiwt akked idammen, lbaṭel akked igujilen. Tamurt n Falesṭin s lekmal-is tuɣal d imenɣi. Rɣan yixxamen, hudden lbaṭimat, ṭṭerḍqent lbumbat. Di tezwara, Urḍuniyen xedmen axeṣṣar. Ṭṭfen tamdint n Lquds, sseɣlin lbumbat ɣef lḥumat anda zedɣen wugdayen mebla ḥbas. Ugdayen di Lquds kemmlen amennuɣ almi d ass n 28 mayu, ideg i fkan mayna. Snat leǧwahi n lgira-agi ttnaɣent ɣef yiwet ssebba, bɣant ad awint kter n wakal. Ttnaɣent ɣef yal taddart, yal azniq, yal abrid. Qal Hagana d agraw neɣ un groupe paramilitaire, tura yuɣal d lɛesker unṣib neɣ officiel n Isṛayil. Lameɛna, Irgun akked Stern gguman ad rren iman-nsen ddaw udabu n Hagana. Xas d ayen yessewhamen, di tlemmast n lgira, yekker ccwal gar temlicin tugdayin. Iɛeggalen n Irgun uɣen-d yiwen n lbabur umi qqaren Altalena. Ččurent d leslaḥ, ibeckiḍen, tikarṭucin, bazukawat, tikerwas n lgira, gar 800 akked 900 yergazen. Di 20 yunyu, ilḥeq lbabur-nni ɣer rrif lebḥer n Isṛayil. Hagana ḍelben-asen i Yirgun ad sen-d-fken lbabur-agi. Irgun ugin. Ddewla tisṛayilit tugad ahat Irgun bɣan ad sbedden awanek amunan neɣ un État indépendant i yiman-nsen ar daxel n Isṛayil, s Menachem Begin, aqerru n Yirgun, di tqacuct udabu. Imi Irgun gguman ad aɣen awal, di 22 yunyu, Hagana wten lbabur-nni s umrud neɣ un canon. sseɣlin fell-as lbumbat. Tecɛel deg-s tmest, yezder di lebḥer. Lgira tkemmel almi d meɣres n 49. Isṛayil stenyan armistice akked iɛdawen-is yiwen yiwen. D lɛesker isṛayili i rebḥen ṭṭrad-agi. Di taggara, Isṛayil ṭṭfen deg wakal-nni i kesben uqbel i tekker, yerna awin ktar n wakal deg yiwet n temnaḍt umi qqaren Agmaḍ Umalu, neɣ s trumit la Cisjordanie. Yerna ṭṭfen nnefṣ n Lquds. Lǧiha tamalut n Lquds tuɣal d ayla n Isṛayil. Lǧiha tasamart tuɣal d ayla n Lurdun. Ma d tamnaḍt n Ɣezza i yellan deg wenẓul umalu, d lɛesker n Maṣer i tt-iṭṭfen. Xas ifuk ṭṭrad, iban mačči d talwit ara idumen. Aɛraben akked wugdayen ttheggin iman-nsen i wakken ad ɛawden ad tt-ssekren yiwwas daɣen. Si lgira aɛrabu isṛayili n 48 almi d aseggas n 70, azal n 750 alaf imezdaɣ ugdayen izedɣen niqal di tmura tinselmin, yettwaḥettem fell-asen ad rewlen ar Isṛayil. Luktra deg-sen iḥettem-iten lḥal ad ǧǧen sseɛya-nsen ar deffir, ad unagen ar Isṛayil ifassen-nsen d ilmawen. Uqbel uberraḥ n tmunent isṛayilit n 48, neɣ la déclaration d'indépendance israélienne de 1948, azal n 800 ugdayen izedɣen di tmura n Busamar Alemmas, neɣ le Moyen-Orient, akked tmura n Tefriqt Ugafa, neɣ l'Afrique du Nord. Ugdayen akked Waɛraben ɛacen acḥal d leqrun akken di talwit, xas talwit-agi ur telli ara d taneblalt, neɣ parfaite. S usḥissef beddlen lecɣal. Deg useggas n 48, tekker tekriḍt mgal ugdayen di tmura tinselmin. Amedya, di snat temdinin di Merruk umi qqaren Uǧa akked Ǧerada, imezdaɣ inselmen ffɣen s iberdan, yuli-yasen ddmar s aqerru. Sxedmen mliḥ takriḍt. Nɣan 47 imezdaɣ ugdayen. Di zzman-nni, taɣerfa neɣ la population tugdayt n Isṛayil tdubli. Iɣriben-agi imaynuten, kra deg-sen kkan-d si tmura taɛrabin, wiyaḍ d izrazaɣen neɣ des réfugiés i d-ikkan si l'Europe. Ittusemma widak imenɛen si Holocaust. Imeɣban-agi sɛan leǧruḥ ipsikulujiyen. Truḥ-asen temẓi-nsen, mmuten-asen iɛeggalen n twaculin-nsen deg igruren n ulumes, neɣ les camps de concentration. Aṭas n wigad i s-iqqaren belli tamurt n Isṛayil s yiman-is, ad s-tiniḍ d agrur izrazaɣen, neɣ un camp de réfugiés. Di lweqt-nni, ddewla n Isṛayil txeddem ayen umi tezmer i wakken ad tintigri iɣriben-agi ijdiden ar tmetti-ines. Deg iseggasen imezwura n tmurt n Isṛayil, Isṛayiliyen xedmen mliḥ tamurt. Rran ṣṣḥari d igran, sbedden leɛzayeb ijdiden, bnan tuddar tijdidin, annect-agi akk i wakken ad ɛeggcen imezdaɣ-nsen imaynuten. Ugdayen-agi ijdiden, aṭas deg-sen kecmen ixxamen i d-ǧǧan Waɛraben irewlen di lgira-nni n 48. Di zzman-nni, tamurt Isṛayil tezga tewjed ad tqabel iɛdawen-is mi yella lgira ara d-ikkren. Imi s-d-zzin iɛdawen si mkul tama, ur tezmir ara ad tɣeffel ula d dqiqa. Ula d tilawin kecment di lɛesker. Di tmurt n Isṛayil, ar ass-a lxalat ilaq ad xedment lɛesker, am nitenti am irgazen. Deg useggas n 48, asmi tekker lgira, azal n 750 alaf Ifalesṭiniyen irewlen si Falesṭin ar tmura taɛrabin tiǧiratin, ama d Maṣer, ama d Lurdun, ama d Surya, ama d Lubnan. D acu kan, ddewlat n tmura-agi taɛrabin ur sɛettbent ara yakk iman-nsent i wakken ad intigrint izrazaɣen-agi ifalesṭiniyen, neɣ ces réfugiés palestiniens. Furṣen tagnit i wakken ad zuzren propaganda mgal Isṛayil. Ma d ddewla n Isṛayil, ur tɛemmed ara i yizrazaɣen-agi ad uɣalen ar tmurt-nsen, ar tuddar-nsen, ar ixxamen-nsen. Yerna tkunfiski ayla-nsen sufella. Timura taɛrabin ur msefhament ara ɣef kullec. Luktra deg-sent bɣant Falesṭin ad tuɣal d aɣlan amunan, neɣ s trumit un État indépendant. D acu kan, Abdullah, agellid n Lurdun, ur yebɣi ara annect-agi. Di lgira-nni n 48, lɛesker n Lurdun ṭṭfen yiwet n temnaḍt di Falesṭin umi qqaren Agmuḍ Umalu, neɣ s trumit la Cisjordanie. Tamnaḍt-agi tuɣal d ayla n Lurdun. Ittusemma agellid Abdullah yessekcem-itt ar tgelda-ines, neɣ son royaume. Deg useggas n 51, yenɣa-t yiwen urebrab afalesṭini. Ayen akk i wen-d-ḥkiɣ di le documentaire-agi, d tidyanin i d-yewwin ar tlalit n Isṛayil. Isṛayil d tamurt i d-yufraren s idammen. Amezruy n tlalit-is d win iččuren s imenɣiwt, lbaṭel d kaṛuh. D acu kan, d amezruy icudden daɣen ar usirem. Asirem n talwit, asirem n trewla si tmuḥeqranit, asirem n tuɣalin ar tmurt n lejdud. Amezruy-agi i wen-d-ḥkiɣ dagi tura, mačči d ayagi kan i yellan. Taqsiṭ-agi ur tfuk ur qrib ur ɛli ḥal. Mazal u mazal ar zdat. Mazal ad yili umennuɣ ar zdat. Mazal ad yili lmenkwar, lmut, layas, lekteb d lexdeɛ. Deg uḥric wis sin, ad ḥkuɣ ayen akk i yeḍran seg useggas n 48 alamma d tidyanin i yeḍran di Ṭuber n 2023.